Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na, hnub no muaj me ntsis xov xwm hais txog ntawm ib tug yawg hu ua yawg Hawj xeem Lis, nws xav xa xov mus nrhiav kwv tij neej tsa nyob rau sab Nplog teb. Ob peb tus, tab sis kuv tsis hlob, Nws tseem tab tom tham na, nws tham tu siab them na. Nej nrog kuv saib mus. Nws coj nws poj tub khiav mus tom Nplog teb lawm. Mas nim no saib kuv tsis tau, saib kuv tsis hlob nyias txawj, kuv tsis hlob nyias txawj nyob twg. Mas nim no lub nkauj lub paus rau kuv nyob teb kuv teb chaws, nws txiv, hlob nyias txawj txiv kuv tseem niaj hnub mus saib lub ntxa nyob thaj chaw qub kuv, mas saib hlob nyias txawj nyob tsis nyob, hlob nyias tsis nyob lawm, tsis tshuav me tub me nyuam seej twg paub txog tias lub Hmoob, lub koob meej yog Ntsiab Txawj no ces tshuav kuv nyob ntawm no. Kuv tseem tuav ruaj nrees lub ntxa nyob ntawm kuv lub teb chaws no no. Vim thaum kuv txiv hlob Nyiaj vim ces ua cas ces kwv tij sib ntaus sib ceg yuav khiav. Kuv txiv hlob Nyiaj Txawj vim thaum nws ib tug tib neeg nws muaj ntsis no teev hluas nkauj, mas lawv cov neeg cov kwv tij txawm tias tus neeg Ntsiab Txawj muab ua qawj, ua no chim chim siab nws coj nws poj niam tub se khiav los mus Nplog teb lawm. Mas nim no tshuav kuv no, mas niaj hnub tos nrhiav tsis tau, niaj hnub tos nrhiav tau nyob qhov twg. Mas ua no xyoo no kuv laus lawm, kuv xa tsab xov rau sawv daws saib tshuav nws sawv twg puas nyob tsis nyob, hais nyob kiag zoo, hais tsis nyob ces tshuav me tub me nyuam xeeb ntxwv mas noog tau lub npe tias Ntsiab Txawj khiav tiaj ntxhw los, nyuam ntaub kua tib los, tiaj tshav ntuj los. Mas lub ntxa nim no kuv mas kuv lub npe hu ua Lis Hawj, Lis, kuv yog Hawj xeem Lis. Kuv tseem tuav rawv lub ntxa niaj hnub mus saib lub ntxa txij lub rub qaub poj, mas leej twg tsis kav kov niaj hnub mus saib. Mas saib nej sawv daws yog tshuav tseeb nyob qhov twg nrog kuv xa xov rau, hais tias tsis muaj lawm los ib cum li cuab los tias nyias muaj nyias, tiam sis yog tsis yog tias Ntsiab Txawj khiav tiaj ntxhw los, tiaj tshav ntuj los, yog ntaub kua tsev los tsis pom qab hais. Hais tias tseeb tseeb muaj ib ntaus tsab xov rau sawv daws, muaj ib tug nyob qhov twg, yog tias Ntsiab Txawj, ib tug nyob qhov twg yog Ntsiab Txawj los tiaj ntxhw los, tiaj tshav ntuj los, yog ntaub kua tsev los, yog kuv nyob ntawm no ces nrhiav kom saib puas ntaus xov rau kuv kom kuv paub. Kuv tias vim no kuv nco ntsoov muaj ib tug tuaj lawm, kuv kwv tij tuaj lawm mas nws tshuav txog lub cib no cia khiav tam sim no khiav ntxov lawm. Thaum yaj qab kib cai tsis nyab li tuaj twb los lawm. Txog lub cib no ua li kuv nco tau lub ntxa, nws lub ntxa kuv tseem niaj hnub pov hwm saib tsawv, mas saib tshuav tub tshuav kiv, tshuav neeg tseem nyob. Kuv yog phaj nrog, kuv nrog hlob ntshe ib phaj, tiam sis kuv tus yog puag tom qab tom twg, mas tshuav cov me tub nyob qhov twg. Noog, muaj tus lub xuv maiv no, lub maj vim no, mas tau hais rau kuv paub ua qhov no, hais tsis muaj li lawm no los sawv daws ua nrog kuv phooj ywg nrog kuv thoob txog saib puas tshuav nyob qhov twg tsis tshuav. Mas kuv mas Lis Hawj, nyob tiaj tshav ntuj, tiaj tshav ntuj nyob tiaj tshav ntuj, tiaj ntxhw, yim ntaub kua tsev. Ua no hais sawv daws ua no, mas vim kuv tus kwv tij kuv tus txiv hlob mas hu Ntsiab Txawj, mas coj nws pab nws me tub yuav los tom Nplog teb lawm, los ntxov os, thaum mas tsis paub xyoo twg, los coj poj niam me tub me nyuam los tom lawv lawm. Muab tshuav nyob qhov twg mas hais kuv paub, mas thov rau kwv tij phooj ywg sawv daws huv si, nrog xa xov saib nyob tshuav tsis tshuav. Kuv yog Hmoob Lis los hais Hmoob Lis, nyob tiaj tshav ntuj, tiaj ntxhw, yim ntaub kua tsev, mas thov sawv daws kwv tij phooj ywg ua li no. Mas kuv txiv laus Nyiaj Txawj, kuv txiv hlob Nyiaj Txawj mas no na, nws tus Hmoob tsis Hmoob dog dig, nws Hmoob paub qeej, nws paub ua ub no, paub nrog ua ub no, no, kuv zaum no kuv kuj khaws tau kuv txiv hlob ib txoj kev thiab, nyob rau kuv lub siab mas kuv ua kuv txiv hlob ib zaj cai. Thaum kuv txiv hlob nraug nyob thaum ya qab kwj cai, kuv ua txiv hlob ib zaj cai rau sawv daws pom sawv daws paub, ntsia zoo kuv lub ntsej muag nyob qhov no. Thov txim sawv daws. Ib tuag mus xes ib qho tsiaj los sawv ua nkauj, nkauj pem ib sawv ua nkauj, nkauj pem no ces muaj tub los tuag nkauj ywg, ib tuag nkauj tsiaj nkauj pem yuav mus tseg los nrog txiv thwm, nkauj pem no txoj kev txaj nrog tsis oob, sawv ua nrog nrog tsis oob no ces muaj kiv no tuag pog ywg ib tuag nkauj tsiaj nrog tsis oob los nrog tsis thwm, nrog tsis oob los txoj kev luag tuag qhia tim nrog qhia kwv, nrog tsis oob los muaj lub siab niag qhov ntswg los lawm luag tej tes luag chaw, nrog tsis oob los yuav mus tseg, nrog tsis oob los tes kwv tij tes kwv muag los nyob los ib nplaj teb los tes tib neeg nuav tsis muaj tiag los tsis muaj tiag, xeeb yuj yees los ib tes kwv tij tes kwv luag los dua luag teb los lawm luag chaw. Nws tab tom txhov zaj qeej kws tom ntej tus hlob ntawd qhia tus yawg Hawj no nws txhuv txhov na. Neb mus mas mus tsuag tsuag, mus tsuag tsuag, mus tsuag tsuag.